Xanana Gusmão espera prezensa kardeál foun, Igreja bele rezolve problema sosiedade. Supervizór protesta Diretór Jerál Estatístika tanba deskontente ho osan formasaun. Arjentina rihun resin marsa hodi suporta Vise-Prezidente Cristina. Boa tarde, bem-vindo mai Jornál às 12. Kardinál Xanana Gusmão espera prezensa kardeál foun, Igreja bele rezolve situasaun ne'ebé sosiedade enfrenta. Enviadu Espesiál Estraordináriu Prezidente Repúblika Kay-Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e iha Vatikanu molok fila mai Timor-Leste. Xanana Gusmão hateten lori Prezidente Repúblika nia naran orgullu tanba Timor-Leste hetan nia primeiru kardeál, no espera ho prezensa kardeál foun ne'e, Igreja Katólika bele haree kona-ba situasaun ne'ebé sosiedade sira hasoru. Eminénsia, hodi Prezidente nia naran, atu dehan de'it katak Timor-Leste orgullu boot tebes hetan primeiru kardeál. Ami fiar katak ho hetan tiha primeiru kardeál iha Timor, Igreja iha Timor mós bele komesa hadi'a di'ak liután hodi responde ba nesesidades ne'ebé ita agora enfrenta iha sosiedade nia laran. Hatene katak foin daudauk ne'e Papa fó sai dehan Kúria atu haree ba Igreja ninia vida, ninia moris. No mós atu tau matan ba hanesan sosiedade, famílias, ida-ne'e maka husu boot katak loron ikus mai, madre sira ne'ebé agora iha ne'e, padres, seminaristas, diákonus, kuandu fila, lori esperansa, tanba ohin loron ita iha problemas ruma karik, boot liu maka falta de armonia iha juventude nia laran. Kay-Rala Xanana Gusmão nu'udar Enviadu Espesiál Estraordináriu Prezidente Repúblika, hamutuk ho misionáriu no timoroan sira ne'ebé marka prezensa iha Vatikanu, hodi partisipa konsistóriu kardeál foun sira, inklui Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, Arsebispu Metropolita Dili, sai kardeál ba dahuluk Timor-Leste hafoin tinan 500 evanjelizasaun. Ekipa kobertura, GMN. Enviadu Espesiál Estraordináriu Prezidente Repúblika, Kay-Rala Xanana Gusmão, agradese ba timoroan iha Vatikanu, Roma. Enviadu Espesiál Estraordináriu Prezidente Repúblika, Kay-Rala Xanana Gusmão, agradese ba timoroan hotu ne'ebé marka prezensa iha Vatikanu ba konsistóriu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Líder nasionál ne'e lori Prezidente Repúblika nia naran agradese ba timoroan sira hotu ne'ebé iha loron hirak ne'ebá marka prezensa iha Vatikanu, Roma. Xanana mós dehan prezensa portugeza iha Timor-Leste lori misionáriu barak ne'ebé importante ba Timor-Leste nia identidade. Hodi Prezidente da Repúblika agradese ba imi timoroan sira hotu ne'ebé bele halibur malu iha loroloron ikus sira-ne'e iha Roma. Lae ida fatin ida-ne'e nakonu, maibé balun tenke fila, ne'e duni. Imi tuur daudauk iha ne'e, mai hamutuk ho ita hotu hamutuk iha ne'e, imi reprezenta sira hotu ne'ebé labele mai. Ohin mós balun bá misa, mós tenke fila liu, atu fila fali ba sira-nia servisu. Ne'e duni, importante tebetebes, tanba ne'e maka Prezidente tanba nia mós iha ninia ajenda, agora daudaun kala hasoru hela Ministra dos Negócios Estrangeiros Austrália nian, ne'e mak haruka ha'u mai reprezenta Estadu, reprezenta povu iha serimónia solene ordenasaun kardeais foun, no mós to'o kedas ohin para ita remata ita-nia partisipasaun Maibé loos duni, Prezidente da Repúblika rasik mós dehan, 500 anos de presença portuguesa, ita la temi kolonializmu, la temi de presença portuguesa. Lori, haruka amus barak, padres barak, misionárius barak ba Timor, maka harii tiha iha Timor-Leste buat importante ida ba ita-nia identidade rasik, relijiaun kristaun. Ha'u sei ki'ik, ha'u mós koñese duni istórias ne'ebé ladún han malu ho ita-nia tradisaun, ita-nia kultura, ita-nia, maibé neineik-neineik ita komesa identifika an nu'udar povu ida, povu katóliku. Timor-Leste nia primeiru kardeál ne'e ho delegasaun sei fila mai Timor-Leste iha loron 5 fulan Setembru, no misa agradesimentu sei realiza iha Tasitolu loron 6 fulan Setembru tinan ne'e. Ekipa kobertura GMN. Supervizór no enumeradór sira halo protesta hasoru Diretór Jerál Estatístika, tanba la kontente ho osan ba formasaun ne'ebé sira simu. Supervizór no enumeradór sira halo protestu hasoru Diretór Jerál iha edifísiu Diresaun Estatístika Caicoli, Dili, relasiona ho supervizór no enumeradór sira ne'ebé la satisfás ho rezultadu formasaun durante semana ida nia laran, hetan de'it osan dolar amerikanu 35. Portavós Augusto Doutel reprezenta supervizór no enumeradór sira hateten, sira la satisfás ho osan ne'ebé Diresaun Jerál Estatístika fó, tanba formasaun durante semana ida nia laran, sira hetan de'it osan dolar amerikanu 35. Nia mós husu ba Diretór Jerál Estatístika atu klarifika razaun kona-ba asuntu ne'e. Liuhusi be Ministériu Finansas no Diresaun Jerál Estatístika ne'ebé kria treinamentu durante semana ida nia laran iha IOB ne'ebá. Regras ne'ebé kona-ba treinamentu ne'e sira la fó hatene. I ami halo komparasaun kona-ba treinamentu uluk iha 2015 ne'e nian, loron ida ema ida hetan 10 dolar. Entaun semana ida ne'e sira hetan 70 dolar. Entaun hodi bainhira ne'e ami sira ne'e mak tuir treinamentu fali iha IOB, loron ida ami hetan 5 dolar de'it. Tanba ne'e mak ami la konkorda, no diferensa ida mak sira halo ida ne'e ba ami. I ami husu liuliu ba Diretór Jerál no ninia estrutura sira tomak para esplika klaru kona-ba ida ne'e ba ami. Tanba regras ida ne'ebé mak ohin maun ida ne'ebá hatudu katak ida ne'e regras momentu ne'e maka ne'e. Maibé ami husu fali, tanba sá momentu ne'e lakohi hatudu ba ami? Momentu ami mai atu tuir treinamentu ne'e la fó ida ne'e para ami komprende. I ami tuir treinamentu hotu tiha foin mak hatudu fali ida ne'e ba ami. Tanba ida ne'e mak ami la kontente i ami la konkorda totalmente kona-ba mak regras ne'ebé ou 5 dolar ne'ebé mak fó ba ami. Ne'e ami la konkorda. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Estatístika Elias dos Santos Ferreira, nu'udar mós Prezidente Komisaun Tékniku Sensu Populasaun no Uma-Kain tinan 2022, reprezenta estrutura, husu deskulpa ba supervizór no enumeradór sira, tanba antes ne'e la klarifika regras treinamentu nian ba sira. Nia afirma tuir despaxu ne'ebé iha, osan ba treinamentu durante semana ida ne'e hetan dolar amerikanu 35, tanba iha tinan 2015 saláriu ne'e ki'ik, agora ne'e iha saláriu aumenta, kada supervizór ida hetan saláriu ho montante dolar amerikanu 250, no enumeradór sira hetan saláriu ho montante dolar amerikanu 230, tanba ne'e kompara ho tinan hirak ba kotuk ne'e, balun hetan saláriu dolar amerikanu 170, no balun hetan dolar amerikanu 180 de'it. Tanba ne'e sira-nia osan ba treinamentu ne'e ki'ik ho razaun saláriu aumenta. Em nome de ha'u-nia kolega sira, kolega sira ne'e maka inísiu ne'e sira la esplika ba sira, maibé ida loos ne'e maka ohin ha'u hatete 35, tanba ne'e maka ohin em nome de kolega sira husu deskulpa ba sira, tanba ita la sees husi sala ne'e, portantu maibé ha'u hakarak informa ba sira katak osan ne'e mak 35, la'ós dehan katak balu hanoin katak osan ne'e loos boot, maibé ami mak ko'a lae, ida ne'e klaru, tuir despaxu ne'ebé mai iha, hodi nune'e ita bele hala'o servisu. Portantu ita 5 dólares, maibé iha saláriu ne'e uluk iha 2015 saláriu ne'e ki'ik, agora ne'e ita saláriu aumenta. Portantu supervizór ida simu 230, supervizór simu 250, no mós entrevistadór simu 230. Se ita kompara kompara ho tinan-tinan kotuk ne'e, balu simu 180, balu 160. Tanba ita hotu hatene katak dura agora daudaun ne'e, ho presu ne'ebé mak sa'e, inflasaun ne'ebé mak sa'e, maka ita tau kedas sira-nia saláriu ne'e sa'e ba 230 ba entrevistadór, no mós 250 ba supervizór. Ida-ne'e mak diferensa de'it. Totál supervizór no enumeradór iha territóriu laran hamutuk 3424, husi totál ne'e mane porsentu 54 no feto porsentu 46. Hilário Gusmão, GMN. Penibon hateten Austrália hakarak Timor-Leste sai nasaun ida ne'ebé ekonomikamente reziliente. Austrália mós apoia nafatin Timor-Leste atu aselera projetu Greater Sunrise. Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália hato'o asuntu ne'e iha entrevista GMN. Tuirmai ita akompaña entrevista kompletu. Thank you very much for giving us your time to do this interview. It's really good to be with you. Let me just start with a simple question. What's Canberra's message to Timor-Leste this time? We are a friend, we are a neighbour, we share a region, and we share a future. That's my simple message. And that means working together to achieve a future for Timor-Leste and for our region that we both want. And what's the response of Timor-Leste to that? Oh, well, obviously, I've been very grateful for the courtesy and the warmth with which I've been received by, you know, my counterpart, Minister Magno, by the President, Ramos Horta, the Prime Minister. We've had very good discussions. Look, I'm very conscious that for COVID and for other reasons, we haven't had as much engagement here. The new Albanese Labor government sees this as a very important relationship. We are very focused on the region. This is not my first visit, and it certainly won't be my last. This is your second visit, so what have you seen in Dili? What's different now, in your view? That's a good question. They've taken the graffiti off Cristo Rei, I saw. It's cleaner now, the statue. Look, I think, yeah, we want to do more in this relationship to work with the government of Timor-Leste for your economic resilience. We want to see a stable country, a secure country, a resilient country, and that goes to economic resilience as well as democratic resilience. You know, your sovereignty was hard won, and we want to work with you to strengthen that. So I met with some really interesting women this morning, and some of them I met with when I was here in 2017. And many of them were talking about the same sorts of issues, which is how do we encourage economic diversification, how do we support women in micro businesses, what can we do to make the economy more resilient? COVID has affected Timor-Leste so harshly. We went to the stage where we felt that there was a sense of economic collapse, and also the health sector was really struggling. Now that it's quite over, with the recovery, it's going to be hard for Timor compared to many other countries. What is Australia prepared to do to help? Well, is Australia standing next to Timor, beside Timor-Leste in the process of recovery? And what is Australia preparing to do to help? Well, first, you're right, COVID affected all of us, but for a country like Timor-Leste, it had an even greater effect on your economy and your health system. We were really aware of that. That's why Australia provided 1.2 million vaccines to Timor-Leste to try and lessen the impact. But there's a lot more to do. One of the things that has been really good in this visit is to be able to listen and to hear some of the priorities from your ministers and from some of the people with whom I've met. Obviously, we provide I think it's about just over $100 million a year in development assistance across a whole range of sectors: health, education, some infrastructure, agriculture, industry. I announced today an additional 20 million, which will go to three things: community-based infrastructure in the villages, Bolsa de Mãe, so the provision to pregnant mothers and young mothers of babies of additional payments. Obviously, you have a really sad child health issue that we want to work with you on, and some skills development for people going to Australia for the labour movement schemes. So that's a small example of what we want to do together. But what's the big picture? Where do we want to be in 10 or 20 years? We want a Timor-Leste that is more economically resilient, because, you know, that's part of your independence. And we will work with you on your priorities and be a partner in that, and listen and discuss how the best way through. With the Pacific Labour Scheme, one of the greatest challenges Timor has is, compared to the other Pacific countries, there's a significant lack of skills on the Timorese part. To the future, what would Australia consider extending or expanding the program to preparing or enhancing the skills of the Timorese before they take on the jobs in Australia? Because that one of the problems Timor has every year is that we could never respond to the demand of the number of workers that is requested. Yeah, so that's a really good question, and it's a really good point. I'd make a couple of points. The first is, we went to the election as a Labor Party with a commitment to improve and expand our labour movement schemes. We're really conscious that they provide an important economic opportunity for the countries who provide labour remittances, but also the opportunity for skills. I'm very keen to see if we can do more in making sure that experience of coming to Australia before and during also involves a lifting of people's skills. That's an investment in people, not only in the remittances that come back. This was something your president spoke to me about in some detail. It's obviously a very important part of your economic resilience. Part of the $20 million we've announced is for some skills programs pre-departure, and we will look at, in partnership with the Timor-Leste government, how we might build on that. I think it's an area where we can really use this opportunity for greater benefit for the Timorese people. President Ramos Horta has mentioned that when he visits Australia, he might talk about the offshore gas development. What would be the position of the Australian government in regarding that? So I came here in 2017 as an opposition spokesperson with a political position, a policy position that said Australia should agree to conciliation under the UNCLOS to resolve the boundary. And I did that for a number of reasons. One of them was our relationship. But secondly, we understand how important Greater Sunrise is to Timor-Leste economically, particularly given Bayu-Undan and the term of that project. And I hoped if the two countries could resolve it, bearing in mind we weren't in government, that we could progress, the project could progress. In the 5 years since I was last here, I don't think there has been much progress, and that's, you know, that's a problem. It appears to be stuck. So we need to work together to understand and find a way through. I would just emphasise the Australian government is not a party to the joint venture project, and the joint venture parties will have to agree for the project to proceed. But we'd like to work together to see if we can find a way through. In In relation to that, there has been media coverage that hinted indications that Timor-Leste might prefer to have a closer relationship with China rather than Australia, especially if the development of the offshore gas project goes too slow. And therefore, your visit is perceived as a counter diplomacy to that. What comment can you make on that? I'm here because the relationship matters to us, and I'm here because we're a friend. Not here because of anybody else. And, you know, we may not always have done what, you know, the Timorese people might have wanted. But, you know, I would say to you that Australia's involvement and in INTERFET and, you know, in the early 2000s, and the contribution of Australian personnel to keeping peace, to enable that transition to independence and the resilience of an independent nation. There's a lot of friendship that comes from that, a lot of history and a lot of trust. And, you know, it's something Australians are really proud of. Yeah, and that's why we're also invested in your country, emotionally and politically invested, because we have invested in your independence. And what we want for you is, you know, for your sovereign decisions to be enabled and to ensure that your country is resilient. On decisions about relations with others or investment by others, you know, those are matters ultimately for the Timorese government of the day. What I would say is, when we come, we come because we want to strengthen your sovereignty. You know, we don't come telling you, we don't come trying to use that leverage. We come because we share in your objectives and because we share the region. And we see our future in this region and our security in this region. If Timor-Leste indeed end up working with China on this project, for instance, would that have any effect in the relationships between the two countries and the two people? No, we still share our history, our geography and our future. That never changes. I think the question that the Timor-Leste would rightly be needing to consider is, you know, whether those sorts of decisions strengthen your resilience and your sovereignty. And that's ultimately a matter for you. In the Labour's government view, what future does it want Timor-Leste and Australia to have? Well, we want for your future what you want for your future. You want an economically resilient country. Yeah, you want a country that's secure, that's stable. That's what we want. Rosalina Cecília dos Santos tenke lakon vida tanba de'it mákina fase raan iha Hospital Nasionál avariada. Rosalina Cecília dos Santos moris iha aldeia Laribere, suku Sefawasi, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Durante ne'e, matebian Rosalina sofre moras rins, no hahú iha tinan 2019 to'o tinan 2022 ne'e. Rosalina halo tratamentu saúde liuhusi fase raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no kada semana Rosalina tenke fase raan dala rua. Maibé ho situasaun ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál kona-ba mákina fase raan avaria, prejudika Rosalina labele fase raan iha kuarta foin lalais ne'e. No ikus mai, Rosalina tenke lakon nia vida iha loron 2 fulan Setembru ne'e. Ho situasaun ne'e, oan-kiak Arlindo Guterres husu governu liuhusi Ministériu Saúde toma medida urjente kona-ba mákina fase raan ne'e. Nune'e labele prejudika tan ema seluk nia vida. Tanba pasiente fase raan sira-nia vida depende ba mákina fase raan ne'e. Tinan tolu liu ona, no tuir oráriu normalmente semana ida nia be fase dala rua, no semana ida-ne'e dehan problema ho sala be atu halo hemodiálise nian ne'e, ne'e mak liuliu parte ida filtru nian, mákina di'ak hela maibé filtru ne'e mak la iha, ne'ebé nia fase iha ikus liu ne'e iha sábadu kotuk no foin dadauk kuarta-feira ne'e atu fase maibé la konsege fase. Ne'ebé iha loron hira nia laran nia la konsege ultrapasa situasaun ida-ne'e, mak ikus mai nia hakotu iis, maibé ida-ne'e, situasaun mak ida-ne'e, nia hanesan ema fiar-na'in ida-ne'e hanesan ita la fó sala ba ida-ne'e, maibé ida-ne'e mistériu fiar, mistériu ida mate nian ne'ebé ita hotu-hotu sei liu. Ne'ebé hanesan kiak ami laran triste, maibé ami koko atu aseita realidade ida-ne'e, nu'udar ami inan hanorin hela ami kona-ba fiar. Ha'u hanoin buat ne'ebé ita husu no ita hotu hein, liuliu povu doben Timor hein, husi ita-nia Hospital Nasionál, hospital boot ida iha Timor mak ida iha Guido Valadares ne'e de'it, tanba buat ida la fase raan ne'e la'ós foin be akontese, akontese uluk ona dala ida, no agora repete fila fali. Ne'ebé iha ne'ebá liuliu iha mákina sira-ne'e, ema hirak ne'ebé semana-semana ba iha ne'ebá ne'e, sira-nia vida ne'e, sira depende loos ba mákina no ema hirak ne'e mós halo sakrifísiu boot ida hodi tuir buat sira ne'ebé doutór sira fó atu kontinua moris be ida-ne'e to'o tempu mak sira husik mundu ne'e. Ne'ebé ne'e duni ba Ministériu Saúde liuliu, se haree dehan hanesan ne'e, pelumenus materiais sira-ne'e ita kontrola hela de'it para to'o tempu ida molok ne'e atu hotu ne'e, pelumenus dehan stok foun ne'e iha ona. Se lae agora atu hotu tiha ona foin ita haree ba sorin, mai sorin la iha, ita halai ba rai-liur mós to'o mai tarde, ne'e mak ita husu mak dehan be toma atensaun liuliu tanba iha ne'ebá ita servisu ba ema nia vida. Matebian Rosalina mate husik hela nia kaben ho oan kiak na'in-hitu, kompostu husi mane tolu no feto haat. Antes atu lori mate-isin Rosalina nian ba halot iha nia moris-fatin Baguia, munisípiu Baucau, família lori uluk ba Igreja Sagrado Coração de Jesus Becora, Dili, hodi halo misa requiem. Tomé da Silva, GMN. Sarani iha kapitál Dili kontente no agradese, tanba foin primeira vez Timor-Leste iha kardeál rasik hafoin tinan 500 evanjelizasaun. Tuirmai ita rona sarani sira-nia lian. Hanesan sidadaun, hanesan sarani ida, ba ha'u sente kontente tebes pela primeira vez, desde que iha 100 liu ona, ita foin pela primeira vez, ita hetan kardeál foun ida iha ita motel. Ba ha'u, ha'u sente, ba iha sarani ba Timor ne'e, ha'u sente kontente tebes tanba pela primeira vez. I ida mós, hanesan katak ita-nia kardeál ne'e mós mais joven ke iha mundu, hanesan kontente tebes ba ida-ne'e. Katak ita-nia esperansa ba kardeál foun? Sin, esperansa katak iha ho ita-nia kardeál foun ne'e, oinsá bele haklaken liután doutrina ita-nia relijiaun katólika, tanba ita haree katak barak agora ne'e ho modernu ona, barak ladún hakbesik an ba iha ita-nia igreja, liuliu ba iha reza, ba iha atividade. Ha'u fiar katak ho ita-nia kardeál foun ne'e bele hadi'a para oinsá ita-nia sarani sira ne'ebé hakbesik an, bele hakbesik an liu fali ba iha ita-nia igreja sira. Ami hanesan timoroan, maibé hanesan mós membru konsellu iha parókia B2. Hanesan timoroan, ha'u sente orgullu tebetebes, tanba primeira vez ita Timor-Leste hetan ita-nia bibi-atan di'ak ida sai kardeál, ne'e iha istória. Tanba ne'e mak hanesan ema timoroan, ita tenke ser orgullu no agradese ba Na'i Maromak tanba ita bele hetan kardeál ida iha ita-nia rain ida-ne'e. Ita agradese, Timor tomak agradese, ne'e. Timor tomak, sidadaun Timor tomak hotu-hotu nu'udar ema kristaun, ita agradese ba Maromak, i agradese ba mós ita-nia Amu Papa ne'ebé maka hili ona, eleje ona ita-nia timoroan, bispu timoroan ida sai primeiru kardeál iha Timor-Leste. Ne'e hotu-hotu apresia i agradese tebetebes. Durante tinan hira pasadu mai to'o ohin data, ita uluk iha portugés, ita iha bispu ida de'it. Depois de ukun-an, ita mós, ita-nia bispu aumenta tan tolu. I agora hotu-hotu kontente, hotu-hotu alegria i partisipa hatudu nu'udar ema Katólika Timor. Labele ita-nia naran Katólika, mas ita-nia devér Katólika la hatudu. Ida-ne'e mak ita, ha'u-nia mensajen, i ba liuliu ba joven sira, klosan foin-sa'e sira, tuir loloos sira, liuliu organizasaun ADB, ADS, organizasaun oioin, i hotu-hotu bele koopera malu para atu konsiensializa ita-nia kristaun, ita-nia povu para atu bele partisipa asuntu importante ida-ne'e, momentu. Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 foin atinje pursentu 33. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes hateten, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 foin atinje pursentu 33. Rui Augusto Gomes hato'o kestaun ne'e hafoin atualiza Fundu Mina-Rai ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál sesta semana ne'e. Governante ne'e esplika, iha enkontru ne'e, Xefe Estadu mós husu governu atu halo jestaun di'ak ba Fundu Mina-Rai, nune'e bele investe ba área importante sira. Rekomendasaun Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, com certeza, liuliu iha parte la'ós investimentu, maibé oinsá ita utiliza osan ne'e di'ak liután ba benefísiu povu, ne'e? Liuliu em termos de nutrisaun, em termos de saúde inan sira, eskola, klínikas, buat sira-ne'e. Portantu, efeitu husi osan ne'ebé ita transfere husi Fundu Mina-Rai, liuhusi ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu, ida-ne'e maka hanesan orientasaun Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika. Ita-nia ezekusaun agora por volta de 33%. Ita ezekuta daudaun hela, iha mós pedidus lubuk ida para atu prosesa, tanba ne'e nia la'o hela. Maibé tuir portál Transparénsia Governu ne'ebé mak GMN asesa, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 foin atinje pursentu 32,8. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN. Autoridade lokál suku Madohi no Motael sei organiza komunidade sira ba simu Kardeál Amo Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha segunda semana oin, loron 5 fulan Setembru ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, fila mai Timor-Leste, hafoin tuir konsistóriu ba kardeál iha Vatikanu, Roma, Itália. Xefe suku Madohi, Bernardino de Cristo Ferreira hateten, sei hamutuk ho estrutura suku organiza komunidade hotu ne'ebé pertense ba suku ne'e atu hamriik iha estrada públiku hodi simu kardeál dahuluk Timor-Leste. Ita-nia amu sai bispu, sai kardinál, sai husi Timor, ita hatene, ita hotu nu'udar ema kristaun, sidadaun, ita hatene tuir ona situasaun ne'e rasik. Pois, objetivu atu fila fali mai ne'e, hanesan autoridade, parte mós sidadaun ne'ebé maka nu'udar katólika, ya, ita-nia obrigasaun maka ne'e, oinsá mobiliza malu, oinsá maka ita, apalagi liuliu suku, nu'udar suku Madohi ida ne'ebé maka iha kedas odamatan. Oinsá mak mobiliza para atu partisipa ita-nia komunidade para atu haree ba ambiente ne'ebé presiza mós. I segunda-feira ita mobiliza ona liuhusi ita-nia konsellu para hotu-hotu komunidade nu'udar kristaun hotu-hotu partisipa iha asuntu ida-ne'e, iha loron ida-ne'e, oinsá maka ita atu bele forma iha tuir estrada simu ita-nia kardeál. Iha suku Motael, Luis António Viegas mós sei organiza nia komunidade sira atu hamriik iha estrada públiku nia ninin, hodi simu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Tuir Luis António Viegas katak, ne'e priviléjiu boot ida ba sarani katólika Timor-Leste, tanba hafoin liu tiha tinan 500 evanjelizasaun kreda Timor-Leste iha nia kardeál rasik. Ami xefe suku ne'e mós, ami hanesan tama hotu iha komisaun ba mobilizadór. Sin, ne'ebé tanba tuir oráriu ne'e dehan katak iha segunda-feira, i depois iha segunda-feira mós, iha 8 horas, ami simu orientasaun husi Ministériu Estatál, hatete katak ami tenke organiza ami-nia komunidade sira hamriik iha dalan protokolu, mak hanesan iha GMN nia oin nian ne'e, Bebora nian ne'e, hamriik husi ne'e, mai to'o iha Jardim 5 de Maio nian, iha área tuir área nian, i balun mós tanba suku Motael mós komunidade balun mak iha Bebora, balun sei bá hotu iha igreja nian hotu, bá hotu igreja katedrál nian. Ne'e mak hanesan, tuir orientasaun ne'ebé ke husi ami Ministériu Estatál fó mai ami. Ita ko'alia kona-ba ida-ne'e oráriu ne'e ami fahe ne'e pasa informasaun ba sira, i no mós hanesan ami lideransa komunitária, ami mós tama iha estrutura igreja nian, ami hanesan konselleiru, ami husi xefe aldeia tama konselleiru iha igreja nian be, antes mós parte relijiozu nian mós pasa ona informasaun mai ami, i ami mós pasa ona ba komunidade, tanba iha ami komunidade balun mós tama hotu komisaun nia laran. Hanesan komunidade sira balun be ke iha organizasaun sira iha, ezemplu hanesan iha sira hanesan karizmátiku, et cetera. Sira mós tama hotu, ne'ebé ami pasa tiha ona informasaun ba sira. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, sei to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili ho aviaun Aero Atlantic iha tuku 6 liu minutu 30 dadeer-saan. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, arranka ba Vatikanu, Roma, iha loron 22 fulan Agostu, tuir konsistóriu ba kardeál iha loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN. Komunidade suku Comoro halo limpeza jerál hodi prepara atu simu kardeál foun Timor-Leste. Xefe suku Comoro Eurico da Costa de Jesus hateten, preparasaun atu simu kardeál foun Timor-Leste nian ne'e, komunidade suku Comoro hahú kedas iha semana kotuk. Autoridade lokál suku Comoro mós aviza ona ba vendedór ambulante sira ne'ebé fa'an sasán iha estrada ibun Kampung Baru Comoro atu labele hala'o atividade negósiu iha semana oin, tanba kardeál foun sei to'o Timor-Leste iha loron 5 fulan ne'e, no sei hala'o misa agradesimentu iha Tasi Tolu iha loron 6 fulan ne'e. Koordenasaun servisu tomak ne'ebé mak nia halo ba véspera kardeál ninian, ho aldeia 14. Ne'ebé mobilizasaun sarani sira hotu komesa husi Aimutin ba to'o iha 12 de Outubro. Liuliu 12 de Outubro, nu'udar hanesan uma-na'in, portantu ne'e sira-nia responsabilidade tomak, tantu ba ambiente, tenke mós iha sira-nia hela fatin aldeia 12 de Outubro, véspera ka. Resintu pátiu ida ne'ebé mak halibur sarani sira tomak, mak iha 12 de Outubro. Xefe suku interinu suku Comoro, Higino da Costa Nunes hatutan, autoridade lokál sira organiza komunidade hodi halo limpeza loroloron, tanba misa agradesimentu ba kardeál foun Timor-Leste ne'e sei partisipa husi bainaka espesiál balun. Suku Comoro ami la autoriza ona sira ambulánsia sira fa'an iha fatin ida-ne'e. Sira bá fali iha Golgota. Mas ohin ne'e mak sira sábadu mai fa'an fila fali tanba às vezes ita-nia be seguransa sira la mai haree, tanba ne'e mak ohin loron sira fa'an fila fali. Segunda to'o sesta sira la fa'an tiha ona. Ami sei avizu fila fali para segunda sira labele fa'an iha fatin ida-ne'e. Aleinde ne'e, Diretór Adjuntu Eskola 30 de Agosto, Remígio Ximenes da Cruz, orgullu tebes tanba Timor-Leste iha kardeál dahuluk hafoin tinan 500 evanjelizasaun. Eskola 30 de Agosto rona informasaun kona-ba oinsá ita-nia Eminensia Kardeál atu to'o iha dia 5 iha aeroportu Dili, tanba ne'e mai sedu liu, tanba ne'e mak husi eskola fó avizu ona ba estudante sira katak iha tuku 6 dadeer-saan tenke prepara hatais farda ka prepara ona ai-funan ruma ka bandeira hola bandeira ki'ikoan sira, ne'ebé maka bandeira Timor, sé nian mak iha, no mós bandeira Vatikanu sé nian mak iha, no ai-funan ne'ebé maka iha, tenke hamreik hotu iha arredores eskola nian, estrada ibun 30 de Agosto nian, para hodi simu ita-nia kardeál ne'ebé maka to'o iha dia 5 dadeer husi Roma mai Dili. Tuir observasaun jornalista GMN, maske autoridade lokál bandu ona vendedór ambulante sira iha Kampung Baru atu labele fa'an sasán iha estrada ninin, maibé vendedór ambulante balun kontinua fa'an nafatin iha estrada ibun. Timor-Leste nia kardeál dahuluk ho delegasaun sei fila mai Timor-Leste iha loron 5 fulan ne'e, no misa agradesimentu sei realiza iha Tasi Tolu iha loron 6 fulan Setembru tinan ne'e. Terezinha Lelan, Jaime dos Santos, GMN. Telespetadores, tuirmai akompaña informasaun balun iha espasu komersiál. Lideransa Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku otimista sei hetan vitória iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Iha konferénsia PUDD nian ba dala rua ne'e, Prezidente interinu PUDD Silvestre Xavier Sufa hateten, órgaun sira iha PUDD iha komitmentu atu servisu maka'as hodi prepara atu hasoru eleisaun parlamentár tinan 2023, nune'e bele hetan asentu iha Parlamentu Nasionál. Partidu PUDD moris ho situasaun ne'ebé mak difisil. Tanba líder sira iha partidu PUDD la'ós lideransa karizmátiku, la'ós lideransa ne'ebé mak iha osan ou koñesidu. PUDD ne'e mai iha prinsípiu ida de'it, komitmentu. Komitmentu lideransa ne'e mak forte iha PUDD nia laran. Ohin loron, ita la halo halo ba segundu konferénsia OPP. Segundu konferénsia OPP ne'e, ha'u iha esperansa katak liuhusi konferénsia OPP ne'e, bele hadi'a di'ak liután OPP nian. Dezde PUDD harii iha Timor, iha 17 de maio 2015, órgaun sira-ne'e susar tebes, difisil. Sekretáriu-Jerál Partidu PUDD, Aleixo de Carvalho Monteiro, mós otimista eleisaun parlamentár tinan 2023, PUDD sei hetan asentu iha Parlamentu Nasionál liuhusi sira-nia komitmentu servisu. Ne'e la'ós kongresu ba partidu, maibé ne'e konferénsia nasionál ba órgaun partidu nian, ne'ebé ohin realiza ohin dadeer ida-ne'e para ohin preparasaun para órgaun ne'e para oinsá para bele servisu, eleva di'ak liután para órgaun provinsiál partidu para bele ajuda partidu para lori ba vitória ba iha 2023. Konferensista sira ne'ebé partisipa iha segundu konferénsia PUDD ne'e mai husi munisípiu 12 no RAEOA, ne'ebé kada munisípiu reprezenta husi ema na'in 13 no RAEOA ema na'in rua. Konferénsia ne'e realiza atu reforsa fali órgaun partidu PUDD nian, hodi prepara ba eleisaun parlamentár tinan 2023. João Carlos, David Gonçalves, GMN. Telespetadores, tuirmai akompaña informasaun sira kona-ba mundu. Arjentina rihun resin marsa hodi suporta vise-prezidente Cristina Fernández, hafoin ataka ho arma ne'ebé falla. Ema rihun resin tun ba estrada Buenos Aires hodi hatudu sira-nia solidariedade kontra tentativa asasinatu ne'ebé falla hasoru vise-prezidente Cristina Fernández ne'ebé halo trauma nasaun Amérika do Sul ne'e. Agresór ida aponta arma karrega ho distánsia besik ba Cristina Fernández nia uma oin iha Buenos Aires, iha ne'ebé ema barak reúne iha kinta-feira kalan, maibé la konsege tiru. Autoridade seidauk konfirma motivu husi atake ne'e. Polísia detein suspeitu ne'e no sira temi hanesan Fernando André Sabag Montiel, husi Brazíl, ho idade 35. Cristina Fernández hanesan figura antagóniku ne'ebé bele dehan operadór polítiku poderozu liu iha Arjentina, enfrenta akuzasaun korrupsaun potensiál liga ho supostu eskema dezvia fundu públiku. Promotór ida iha semana ikus ne'e husu ona sentensa ba prizaun tinan 12. Maibé nia nega irregularidade no nia apoiante sira reúne iha estrada loroloron iha nia rezidénsia nia sorin. Ida-ne'e mak notísia ba edisaun ohin, tuirmai previzaun tempu ba loron aban. Previzaun tempu iha Timor-Leste. Aban iha Baucau, Viqueque, Kalonse no Kuku, no iha fali Dili, Ainaro, Bobonaro, Covalima no Oekusi, loron sei manas. Iha fali Lautém, Liquiçá, aban Kalonse no Kuku, no iha Ermera sei udan, no iha fali Aileu, Manatuto, Manufahi no Ataúro, loron sei manas. Iha nasaun Portugal, aban iha Lisboa sei udan, no F Porto no Coimbra kaloan sei nakukun. Indonézia, hanesan Jakarta kaloan sei nakukun, no fali Denpasar no Kupang loron sei manas. Iha Austrália, hanesan iha Perth no Sydney sei udan, no iha fali Melbourne kaloan sei nakukun. To'o ne'e de'it, Jornál das 12 edisaun ohin. Até a próxima.